¿Por qué los aldeanos se esconden cuando suena la campana? ¡Ah! ¡Está sonando la campana! ¡Eso significa peligro! ¡Corran! ¡Tengo miedo! ¡Adiós! ¡Fin! ¡Vamos a atrapar! ¡Espera, ¿qué? ¡No! En mi casa estará Sam. ¿Pero qué? ¡Miren, animales! ¿Qué hacen en mi casa? Pero no podemos salir. La campana indica que hay un monstruo afuera. ¡El cielo se cae! ¡El cielo se cae! ¡Uf, referencia!